Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqala ta'ala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Faqala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ulaika utawi wong akeh yang mendapatkan siksa terberat di akhiratnya. Itu orang-orang itu siapa? Iku alladzina wong akeh istarau kang pada tuku sapa wong al hayata dunya ing kehidupan dunia. Ae istabdalu tegese padang ganti sapa wong ha ing kehidupan dunia dan ganti bil akhirati kelawan kehidupan akhirat. Dia lebih memilih kehidupan dunia dibanding kehidupan akhirat. Nah, itu adalah orang-orang yang mendapatkan siksa terberat di akhirat. Contohnya bi an ikhtaru. Lawan yang tak milih sopo wong milih al kufra ing kafir alal imani ninggalaken iman. Dia lebih memilih kafir daripada memilih keimanan kepada Kanjeng Nabi. Maka orang-orang seperti itu fala yukhaffafu, maka ora den entengaken anhum saking wong model mengkonon opo al-adabu siksa. Siksanya tidak akan pernah diringankan oleh Allah. La bil ingkito ora kelawan den pegot. Tidak, siksanya itu diberhentikan, tidak. Jadi diringankannya siksa itu bisa dengan siksanya terus disiksa setelah sekian ribu tahun selesai. Itu namanya ingkito, ya kan? Maka sudah selesai siksanya itu. Wala bil kilati lan ora kelawan den setitikaken, tidak dengan siksanya tambah sedikit tidak. Nah, orang-orang yang memilih kafir daripada iman, dia akan disiksa di akhirat dengan siksaan yang pedih dan siksaannya tidak akan diringankan. Fi kulli waqtin ing dalam saben-saben waktu au fi ba'dil awqati utawa ing dalam sebagian pira-pira waktu. Walahum lan ora ana ute wong sing modern konon iku yunsoru naden dulu. Fala yadfa'ulan ora bisa nolak sapa ahadun wong siji bae ora hadzal azaba ing iki-ikilah siksa, nolak anhum saking wong sing model konon. Orang-orang yang memilih kafir daripada iman, dia tidak akan diringankan siksanya, bahkan tidak akan ada seorang pun yang mampu menghilangkan siksanya itu. Walaqad ataina lan teman-teman wis lan yakti teman-teman wis aweh sapa kita Allah ai a'taina tegese wis aweh sapa kita Allah Musa ing Nabi Musa wis aweh sudah memberi alkitab ing kitab ai al-Taurat tegese ing kitab Taurat sudah kami berikan kepada Nabi Musa kitab Taurat. Wa qafainalan menut burini sopo kita Allah mengikutkan mimbadihi ing dalam sawise Nabi Musa diutus bi rusul kelawan ing piro-piro rasul. Kami sudah memberikan Nabi Musa itu adalah kitab Taurat, dan setelah Nabi Musa diturunkan nabi-nabi dan rasul-rasul yang sangat banyak. Ayat ba'na tegese ngenut bureni sapa kita hum ing Yahudi hum ing rasul iyahu ing Nabi Musa mutarattabina hale den urut-urutaken wa hum utawi para nabi iku Yusa Nabi Yusa
iku Yusa Nabi Yusa, wa Syamwel lan Nabi Syamwel, wa Syam'un lan Nabi Syam'un, wa Dawud lan Nabi Dawud, wa Sulaiman lan Nabi Sulaiman, wa Sya'yan Nabi Sya'yan, wa Armia lan Nabi Armia, wa Azir Nabi Azir, wa Hizkil lan Nabi Hizkil, wa Ilyas lan Nabi Ilyas, wa Yasaul Nabi Yasa, wa Yunus lan Nabi Yunus, wa Zakaria Nabi Zakaria, wa Yahya lan Nabi Yahya, wa ghairuhum lan liyane kabeh. Wa jami'ul anbiya'i utai sekabehna piro-piro nabi baina Musa ing dalem antarané Nabi Musa wa Isa lan Nabi Isa iku ala syariati Musa ing atase syariate Nabi Musa. Jadi dari mulai Nabi Musa terus diganti lagi oleh Nabi Yusa, terus Nabi Samuel, terus Nabi Sampun, Nabi Dawud, Nabi Sulaiman, Nabi Syaya, Nabi Armia, Nabi Uzair, Nabi Isa, terus sampai Nabi Isa. Itu yang diikutinya adalah syariatnya Nabi Musa. Nabi Harun diangkat setelah Nabi Musa, maka Nabi Harun tidak membawa ajaran sendiri, tapi mengikuti ajarannya Nabi Musa, mengikuti ajaran kitab Taurat. Konon baru setelah Nabi Isa diberi kitab lagi oleh Allah namanya Injil, ada perubahan-perubahan syariat. Kalau tauhidnya sama, ya. Kalau akidahnya sama, yaitu mengesahkan Allah. Hanya syariatnya yang berbeda. Nah, nabi-nabi sebelum Nabi Isa, mereka mengikuti syariatnya Nabi Musa alaihi salam. Kila den ucapaken hum utai para nabi iku sab'una 70 apane alpan ewune. Jadi setelah Nabi Musa ke Nabi Isa itu sudah 70.000 nabi. 70.000 nabi. Dari Nabi Musa ke Nabi Isa. Wakila lan den ucapaken arba'atu alafin 4.000. Ada lagi yang mengatakan dari Nabi Musa ke Nabi Isa itu 4.000 nabi. Wa muddatuma lan utai mangsane perkara bainahuma kang tetep antarane Musa lan Isa iku alfun sewu wa tis'umi ati sanatin dan 900 tahun wa khamsun lan 5 wa isrong puluh apane sanatan tahun. Jaraknya dari Nabi Musa ke Nabi Isa itu adalah 1925 tahun. Jadi jarak antara Nabi Musa ke Nabi Isa itu 1925 tahun. Nah, itu selama 1925 tahun mereka menjalankan syariatnya Nabi Musa alaihi salam. Wa ataina lan ngupahi sapa ingsun nekaken sapa ingsun Allah Isa bin Maryam ing Nabi Isa bin Maryam nekaken al-bayyinati ing pira-pira penjelasan al-mau'jizati tegese pira-pira mukjizat ka ihya il mauta kaya nguripaken wong mati. Nah, mukjizatnya Nabi Musa itu bisa menghidupkan orang yang wis mati. Wa ibra'il akmahilan ngwarasaken wong kang picat. Nah, ini mukjizat yang Nabi Isa bisa menyembuhkan orang picat. Sawaun iku pada ugakan utayen to ana apa kumu piceke wong iku khalqian asal kedadiane autorian utawa kang anyar. Jadi baik itu picatnya ada sejak lahir maupun picat yang waktu lahirnya masih melek. Begitu wis remaja, wis dewasa, baik teman rame. Ya, picat. Nah ini Nabi Isa bisa itu. Nabi Isa bisa menyembuhkan orang picat. Waras. Baik picatnya itu dari lahir ataupun picatnya tidak dari lahir. Wa ibra'il abrosilan warasakan penyakit belang lepra. Penyakit belang lepra bisa disembuhkan. Nah, itu mukjizatnya Nabi Isa. Wakal akhbarilan piro-piro habar bil maghibati lawan piro-piro perkara kang gaib. Bisa menjelaskan hal-hal yang gaib
yang tidak kelihatan oleh Nabi Isa bisa dikasih tahu itu. Lo sira sepiki bakal ketekanan tamu bro, wonge dhuwur, ireng, keriting. Padahal besok belum terjadi, tapi Nabi Isa sudah tahu. Ya, itu adalah mukjizatnya Nabi Isa alaihi salam. Wakal Injilan kayak kitab Injil. Nah, kitab Injil juga termasuk mukjizatnya Nabi Isa. Summa Isa, mangkan oleh utai lafad Isa bisuryaniyati kelawan bahasa suryaniyah iku aisuun, maknana aisuun. Jadi orang-orang bahasa Suryani nyebut Isa itu Aisyu. Wa maknahu te manane Aisyu iku al mubaraku wong kang diberkahi. Jadi Isa itu artinya adalah orang yang diberkahi. Ya, kalau Deblo artinya apa? Jangan salah itu. Jangan kamu bilang apa arti sebuah nama. Ada maknanya nama tuh. Nama itu doa. Ismun. Kalau bahasa Arabnya ismun. Asalnya dari sumun atau samaun. Jamaknya tinggi. Jadi nama itu adalah sesuatu hal yang mengandung makna. Ya. Jadi kalau Deblo, apa itu maknanya? Kalau Isa itu maknanya al-mubarak, orang yang diberi keberkahan. Oh Deb itu kuning, lo pinggir kali. Alah, apa ku? Tak apa maknanya? Ya bisa jadi makna. Ya maknanya Deb itu apa namanya? Aja pun blesa. Ya. Berserai banyak. Jadi Isa itu maknanya al-mubarak, orang yang diberkahi. Wa Maryamu utai Maryam bi suryaniyati kelawan bahasa Suryaniyah iku bi makna khadimi makna khadim. Khadim itu pelayan. Ya, khadim itu pelayan. Wa fi kitab lisanil Arab lan ing dalam kitab lisane wong Arab. Ya utai Maryam iku almar'atu wong wadon allati takrohu kang sengit mukhalatotar rijali ing campur wong lanang. Jadi kalau orang Arab, Maryam menurut bahasa orang Arab adalah perempuan yang tidak suka atau tidak senang bercampur bergaul dengan laki-laki, selalu menghindar dengan laki-laki. Beda temenannya Mas Deblo moyo karo Deblo lendat tendat keteka rizki lendat tendat itu dudu Maryam. Kalau Maryam itu dia tidak suka bergaul atau mukhalaf atau bergaul dengan lawan jenis, nggak suka itu maknanya Maryam, orang suci, perempuan suci gitu ya. Nabi Isa diberikan oleh Allah mukjizat untuk membuktikan kenabiannya. Nah ini ketika Nabi Musa mengaku, saya ini nabi, saya ini utusan Allah, maka kamu harus nurut, harus begini. Nah orang-orang sana, apa buktinya Nabi Isa? Bahwa kamu adalah utusan Allah, bahwa kamu seorang nabi, bahwa kamu seorang rasul. Apa buktinya? Nih, buktinya saya bisa menghidupkan orang mati. Wong wis mati, dimpos, urip maning. Oh, kamu bisa enggak? Ya kita mau ora bisa. Nah, kalau saya bisa, sebab saya ini adalah orang pilihan Allah yang diberi tugas membimbing Anda. Akhirnya wong pada melu. Bisa menyembuhkan orang buta? Bisa. Bisa menyembuhkan penyakit? Bisa. Itu mukjizat. Maka tidak akan ada orang yang mengaku-aku menjadi nabi dan rasul. Karena apa? Ya karena dituntut. Mana mukjizatnya? Tidak cuman itu, wa ayatna lan ngukuhaken sapa kita Allahu ing Nabi Isa. Ora amata sapa Ibnu Katsir, Imam Ibnu Katsir bimadil hamzati kelawan den waca dawa hamzah. Konon
Wa kafifil ya'ilan den waca enteng yae ayadna. Kalau di situ kan ayadna iyanya tasdidnya. Boleh kamu baca ayadna, hamzanya panjang, iyanya jangan ditasdid. Ayat tegese mananya qawaina tegese nguataken sapa kita Allah hu inna bi Isa, dikuatkan bi ruhil kudusi kelawan ruhul kudus. Siapa yang dimaksud ruhul kudus? Wa huwa utai ruhul kudus iku Jibril malaikat Jibril. Wa huwa utai malaikat Jibril iku allati ya malaikat Jibril basyara kang ngaweh kabar sapa malaikat Jibril Maryam ing Siti Maryam ngupai kabar biwiladatiha kelawan bakal lahir Siti Maryam, yang memberitahu Siti Maryam bahwa Siti Maryam akan melahirkan seorang anak itu adalah Ruhul Kudus atau Jibril, Ruhul Kudus ya. Wa inna mawulida lan aing pestine den lahiraken sapa Isa Nabi Isa alaihi salam, den lahiraken min nafakhat sama min nafakhati Jibril, saking emposane malaikat Jibril. Wa huwa Jibril iku allazi malaikat roba kang mulasara sapa Jibril hu ing Isa bijamil ahwali ing dalam sekabian tingkai Nabi Isa. Jadi Siti Maryam ora duwe laki. Bahkan Siti Maryam itu adalah orang yang tidak senang bergaul dengan laki-laki. Jadi lamunan ketemu wong lanang ki nyumput, emong, orang lho. Bagian wong lanangnya sepira gantengnya, misalnya Kang Suherman, ganteng salam dunia pang gantengnya lamun wong sejene li. Wadon kabeh kan ngono. Semono gantengnya lu, Siti Maryam tidak mau berdekat-dekatan dengan Suherman. Apa maning cuman deblok. Nama parah. Nama parah. Nehi. Nah, ya kan? Lalu Siti Maryam yang tidak pernah tersentuh oleh wong lanang. Nah, itu beda dengan Siti-siti yang sekarang ya. Kalau Siti-siti sekarang itu ari karo wong wadon. Pas sengit-sengit. Oi baturan wong lanang kok. Siti-siti zaman. Ya, kalau Siti Maryam tidak mau, tidak pernah tersentuh oleh yang nama laki-laki. Tapi oleh malaikat Jibril dikasih tahu bahwa Maryam Anda akan melahirkan seorang anak. Lalu ditiupkanlah oleh malaikat Jibril ruh. Nah, ditiupkan lalu hamil dan melahirkan. Nah, yang menjaganya, yang merawatnya Nabi Isa ketika lahir adalah malaikat Jibril. Malaikat Jibril. Wong-wong zaman kene tole mengkonon. Lah ika je anu lahiran apa wis kawin durung? Oh ya pantes loh Siti Maryam bae duwe laki. Ya beda coy. Ya, Siti Maryam mah mukjizat, Nabi Isa mah ya. Ayo sirah apa? Nasi. Ya. Bahaya tuh bro, jangan dekat-dekat bro ya. Bahaya itu. Siti Meli ning deblo lendat. Siti Meli. Ya. Dengannya. Nah, ini yang merawat Nabi Isa adalah malaikat Jibril. Wa kana lan ana sapa malaikat Jibril iku yasiru lumaku sapa malaikat Jibril ma'ahu sarta Nabi Isa Yesusaro ing dalem dingkon lumaku sapa Nabi Isa. Jadi yang membarengi terus Nabi Isa adalah malaikat Jibril. Nabi Isa ngalor terus dibarengi baik, dijaga terus oleh malaikat Jibril alaihi salam. Wa kana lan ono sapa malaikat Jibril iku ma'ahu sartane Nabi Isa ina sa'ida nalikane munggah sapa Nabi Isa munggah ila samai maring langit. Bahkan ketika Nabi Isa oleh Allah diangkat ke langit, malaikat Jibril menyertainya. Jadi Nabi Isa itu belum mati, belum mati sampai saat ini tuh. Diangkat oleh Allah ke langit untuk nanti diturunkan maning ning bumi. Ya,
Satu, ingin menjadi umatnya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi nabi-nabi zaman nabi-nabi dari keturunan Bani Israel itu pada pengen jadi umatnya Kanjeng Nabi Isa. Nah, itu akan turun ke bumi. Ya, bukan sebagai nabi, tapi sebagai umatnya Kanjeng Nabi. Maka kalau menurut hadis itu ulama'i kanabi Bani Israel. Ulama-ulama di zaman ulama umat saya, kata Nabi, itu sama dengan nabi-nabinya Bani Israel. Bani Israel mah nabi, umat Kanjeng Nabi mah ulama, kiai. Kiai sekarang itu pangkat derajatnya sama dengan nabinya Bani Israel. Kalau aja macam-macam, kalau kiai sirami. Lamunan tentara nembak sira, nembak sikil kena sikil. Kiai nembak kira, nembak ke sikil kena ya. Iya, duduk bisa, ora bisa, saking ora bisa Saking ora bisa. Itu jadi ulama ummati kanabi Bani Israel. Ulamanya, kiainya umat saya, kata Nabi itu adalah sama dengan nabinya Bani Israel. Itu Bani Israel kok sakelompok, sakecamatan, sakelompok anak nabi, banyak nabinya itu. Bahkan dari Nabi Musa sampai Nabi Isa saja nabinya itu sudah sudah berapa tuh tadi tuh? Ada yang mengatakan 4.000 nabi, ada yang mengatakan 70.000 nabi ya. Dari Nabi Musa ke Nabi Isa saja. Nah, belum Nabi Isanya. Nah, ini semua nabi sebelum Nabi Isa semua mengikuti syariatnya Nabi Musa alaihissalam. Kitab Taurat pegangannya. Baru Nabi Isa dirubah syariatnya menggunakan kitab Injil. Tauhidnya, akidahnya sama, yaitu mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Terus afakullama ja'akum mongko ana ta sumangsane tekokum ing sira kabeh ya masyarul yahudi, golongan Yahudi. Sapa sing wis teka rasulun, utusan rasul, teka bima kelawan gawa perkara latahwa kang ora demen apa anfusukum nafsu ira kabeh, ai bima tegese tekan gawa perkara la yuafiku kang ora cocok apa barang kulu bakum ing piro-piro atene ira kabeh minal haqi nyatane saking perkara hak istakbartum maka gumedhe sapa sira kabeh eta azantum tegese gumedhe sapa sira kabeh anil imani anti saking iman bihi kauma wal atsba'ilan anu telah maringna fafarikon mangka ing sekelompok rasul azabtum gorohaken sira kabeh wa farikon lan ing sakelompok kang meneh tatuluna mateni sapa sira kabeh ay kadzabat tegese gorohaken mendustakan sapa taifatun sekelompok orang Yahudi Muhammad dan ing Kanjeng Nabi Muhammad SAW wa Isa lan Nabi Isa alaihissalam wa qatalalan mateni sapa parikun sekelompok maning Yahya ing Nabi Yahya wa Zakaria Nabi Zakaria. Jadi ada sekelompok Yahudi itu yang mendustakan para rasul, bahkan ada sekelompok yang sampai membunuh para rasul, para nabi. Siapa? Nabi Yahya, Nabi Zakaria adalah termasuk nabi-nabi yang dibunuh oleh Bani Israel. Wa qalulan dawuh sapa wa qalulan ngomong kalau qalulan nyocot ya. Jadi ada undang kusuk ya Mel. Kalau deblo ngomong, kalau kiai dawuh. Ya, kalau Gusti Allah berfirman. Kalau Yahudi apa ini? Nyocot ya? Ngoceh ya. Ngoceh kayak Yahudi. Wa qalu lan bacot bae ni sapa alidung Yahudi. Jare wong bacot kulubuna utawi ati kita lugulfun iku katutup. Ayat buksyatun tegese katutup bi'al
bi abtiatin kelawan piro-piro tutupan kaulika saking dawe panjenengan ya Muhammad he Kanjeng Nabi Muhammad. Au qulubuna tegese piro-piro ati kita iku iyatun den wadah likule ilmin saking apa likule ilmin kadue saben-saben ilmu wahia uti wadah iku late ora mat apa wadah ilmaka ing ilmu panjenengan makalan ing dewe panjenengan. Wala ana balik melanati hum ing Yahudi solusi Allah melaknati bi kufrihim sebab kafir Yahudi ay laisa tegese ora ana apa ada muqabulihim ora nrimane wong Yahudi ora nrima lil haqqi maring perkara kang hak li halalin karena piro-piro cacat fi qulubihim ing dalam piro-piro atine wong Yahudi. Walakin Allah kan Gusti Allah iku abada ngadoakan sapa Gusti Allah hum Yahudi ngadoakan an rahmati saking welase Gusti Allah bisa babi kufrin lam sebab kafir Yahudi fa atala mangka nulim batalaken sapa Allah istidadahum ing persiapan Yahudi persiapan anil qabuli saking nerima perkara hak. Jadi mereka wong Yahudi ku mikir-mikir dipenya enake apa iman pe kono ning Nabi Muhammad ku apa ora ya dipenya nerima pe kono priben jari lahir gue nerima pe tablo ya. Wah nah itu ada kesiapan mau menerima iman kepada dihapuskan Allah dihilangkan sengaja Allah menghilangkan rahmat menjauhkan rahmat ulas asingnya dari rombongan pasukan mengonon lu sehingga pasukan mengonon akhirnya dibendu dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Faqalilan mangka setitik pisan yu'minuna pada iman sapa Yahudi aila yu'minuna tegese ora iman sapa Yahudi ila bil qalili angin setitik wong mimma saking perkara puli tukang den taklif sapa Yahudi biklawan mah di annahum karena saat temene Yahudi iku kanu ana sapa Yahudi ku yu'minuna iman sapa Yahudi billahi ing Gusti Allah illa annahum angin saat temene Yahudi ku kanu ana sapa Yahudi iku yakfuruna pada kafir ngingkari sapa Yahudi bi rusul iklawan pira-pira rasul mereka kepada Allah itu iman percaya ning Gusti Allah percaya tapi ning Kanjeng Nabi ora percaya. Oh. Kenapa ya? Karena hatinya belang, hatinya cacat, hatinya ireng, kan lo gengsi, mengono. Gengsi. Nah, maka dia tidak iman kepada Rasul. Ning Quran percaya, ya ning Gusti Allah percaya, ning Kanjeng Nabi Muhammad percaya. Tapi ning kiai percaya ya keder. Wah, Suherman teka, lo sira lu agama kudu mengkono sembahyang waktu pensi. Sira kok nyongaran jare Kang Ustad ku mengken. Lah sira percaya jadi Kang Ustad. Lo percaya kuning Gusti Allah. Toli ning Kanjeng Nabi. Oh kono Suherman. Iya, jadi sira melu sapa Suherman? Ya melu ning Gusti Allah karo ning Kanjeng Nabi. Persoalane takonane Suherman ketemu karo Kanjeng Nabi lu kapan? Ningen lho ujug-ujug melu Kanjeng Nabi. Ya melu kan arep sampe dipit. Karo kiai kene melu kiai kene terus sampai sahabat terus sampai Kanjeng mengkono lah urut-urutan Aisyah ning Gusti Allah percaya ning Quran ning Kanjeng Nabi percaya ning hadis ning ulama beli ning kiai kira-kira nyambung beli lo Siti Meli Bisa ketemu karo Kanjeng Nabi lu kapan ujug-ujug nah yang hebat itu tidak pernah ketemu dengan Meli tapi cinta sama Meli nah itu hebat itu Marta, Melu itu orangnya sopan. Sebenarnya sih Kang. Masya Allah, setiap ada orang Assalamualaikum, Masya Allah, ngomongnya sopan, lemah lembut, sampai mentute tiup. Saking lemah lembut teh, ya kan? Jare siapa Marta lu? Jare Kang Ustad. Terus Meli itu Masya Allah mangannya tuh setitik ya Allah Masya Allah lamonan sepiring orang tok tapi urupin telu pragan tidak pernah ketemu dengan Meli Marta tuh tapi
Nabi, dia mendengar akhlaknya Meli, mendengar ilmunya Meli, tiba-tiba Marta tuh cinta. Hebat enggak? Hebat. Tidak pernah kita bertemu dengan Kanjeng Nabi, ya kan? Tapi kita tahu dari kisah-kisah bahwa Kanjeng Nabi itu akhlaknya, Kanjeng Nabi itu bahasanya, Kanjeng Nabi itu mukjizat, Kanjeng Nabi itu kekasih Allah. Kita ikut cinta. Hebat beli. Hah? Hebat beli. Hebatlah. Sing hebat yang cinta kepada Nabi. Yang tidak, ya orang hebat. Wah, kita hebat. Ya durung tentu mi. Demen nih sih Kanjeng Nabi ya. Ya demen kanggo. Kalau demen itu perlu bukti. Oh, non. Jangan cinta di mulut saja, jangan percaya. Ya, itu kan. Walama jaa ing dalam sumangsane tekahum Yahudi, al Yahuda tegese wong Yahudi, al muasirina kang bareng lahu maring Kanjeng Nabi sallam, apa kitabun kitab min indilai saking ngersane Gusti Allah. Wa huwa kitab iku Al-Qur'an musaddiqun tur kang beneraken lima marang perkara mahum sartane Yahudi ay muafiqun tegese kang nocok li kitab marang kitab Yahudi rupane Al-Taurat kitab Taurat nyocoki bi tauhid ing dalam masalah tauhid wa sifate Muhammad sallallahu alaihi sifate Kanjeng Nabi sallam kadzabu mangka pada mendustakan orang Yahudi hu ing kitab. Wa kanulan ana sapa Yahudi Yahudi tegese Yahudi min qablu ing dalam sadurunge mengkon-mengkonon yo tak kaya kitab ay min qabli mab'asi Muhammad sallam ing dalam sadurunge den utuse Kanjeng Nabi wa nuzul Quran sadurunge turune Quran iku yastaftahuna pada memohon menang sapa Yahudi ayas aluna tegese nyuwun sapa Yahudi al-fatah ing kemenangan al-nusra tegese ing pitulung alaladzina ngalaken wong akeh kafir kang pada kafir sapa aladina ay musyrikil arabi tegese wong musyrik wong Arab rupane Bani Asad wa Gotfan lan Bani Gotfan wa Muzainah lan suku Muzainah wa Zuhainah lan suku Zuhainah wa hum utawi suku Asar Gotfan Muzainah Zuhainah iku aduhum musuh wong Yahudi ya quluna padang ngucap supaya Yahudi ida adhama nalikane nyerang ing Yahudi sapa adun musuh mereka pada berucap berdoa Allahumma ftah ya Allah berilah kami kemenangan alaina ing atase kita wansuran tulungana na ing kita bin nabi kelan sebab bakal lahir Kanjeng Nabi al-ummi kang ummi fala maja amaka ing sumangsane takahum ing Yahudi apa ma perkara araf kang wis ngerti sapa Yahudi bi asati Nabi sallam saking den utuse Kanjeng Nabi kafaru mangka pada kafir sapa Yahudi bi kelawan ma sebabe kafir hasad dan karena hasad iri dengki wa khaufan karena wedi ala riasati ing atase kepemimpinan wa qala lan dawu sapa Ibnu Abbas wa Qatadah wa Sidyu nuzilat den turunaken apa hadil ayat-ayat kian fisani Bani Quraidah ing dalam tingkai Bani Quraidah wa Nadir lan Bani Nadir kanu ana sapa Bani Quraidah lan Bani Nadir iku yastaftahuna pada nyuwun pitulung nyuwun menang sapa Bani Quraidah Bani Nadir alal aus ing atas suku Aus wal Khazraj lan suku Khazraj bi Rasulillah sallam kelawan wasilah Kanjeng Nabi Muhammad sallam qabla ba'sih dalam sadurunge den utus Kanjeng Nabi yaquluna pada ngucap sapa Quraidah Nadir li muqallafihi marang wong-wong kang anu layani Quraidah Nadir indal kita nalikane perang hadza utawi iki nabi iku nabiun nabi kon korba teman-teman separek apa zamanuhu zaman lahirnya Nabi yang suruh bakal nulungi sapa nabina ing kita alaikum ngalahaken ing atase ira kabeh falaknatullahi maqatilana Gusti Allah iku alal kafirina ing atase wong kang kafir kabeh ibadul ta'in ngadoaken Gusti Allah min khairatil akhirat saking kebagusan akhirat iku alaihim ing atase wong kafir kabeh. Jadi ayat ini diturunkan mengenai orang Bani Quraidah dan Bani Nadir. Jadi orang-orang Yahudi itu orang-orang Yahudi sebelum Kanjeng Nabi diutus menjadi Rasul, sebelum Al-Quran diturunkan,
ini Bani Nadir Yahudi selalu berperang dengan orang-orang musyrik penyembah berhala. Ya. Jadi orang-orang Yahudi itu dia menyembahnya Allah, ya, mengesahkan Allah, iman kepada Gusti Allah. Jadi lamunan ke agama itu agama bener, agama tauhid, agama Islam lah mungkin itu. Lah ada kelompok yang tetangga mereka itu musyrik, orang-orang musyrik, orang-orang Arab musyrik penyembah berhala. Konon. Nah, orang Yahudi ini selalu berperang dengan suku Aus, suku Khazraj yang menyembah berhala tuh. Nah, orang Yahudinya nih kalah baik. Baka perang kalah maning, baka perang kalah maning kan konon. Akhirnya dia berdoa kepada Allah, Allahumma ftah alaina. Ya Allah, menangkanlah kami dengan wasilah perantara kemuliaan lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad yang umi. Konon. Dia membaca sholawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad yang belum diutus menjadi Rasul. Ya, baca sholawat supaya apa? Supaya menang melawan wong kafir, apa wong musyriknya, penyembah berhalanya tuh. Akhirnya oleh Allah ditolong. Sebab yang ngomong, tenang cahayu, lawan orang-orang penyembah berhala itu. Kita adalah agama benar, agama tauhid. Sebab nanti akan lahir Nabi akhir zaman dengan ciri ini yang akan menolong kita dan mengalahkan kalian semua. Akhirnya mereka bersolat, ya Allah, menangkanlah kami dengan wasilah perantara Nabi akhir zaman yang yang akan diutus waktu dekat ini. Akhirnya oleh Allah dimenangkan. Oleh Allah dimenangkan. Tapi ketika Kanjeng Nabi diutus oleh Allah, diberi wahyu berupa Al-Quran, justru wong kafir penyembah berhala yang ada di Mekah pada iman kepada Kanjeng Nabi. Wong Yahudi lu sing mau ngomong nanti bakal ada Nabi akhir zaman yang akan menolong kita mengalahkan orang-orang penyembah berhala lu, malah justru orang iman. Wong Yahudi lu ngonon. Makane enggak aneh, ya. Enggak aneh orang yang banyak basa-basi di ngarepan. Terus mondok ta terus. Iya sih Ramam. Ya wis terus lah. Ira mondok sing lokal terus insyaallah terus. Kalau kamu mondoknya lokal dan pulang, ayo terus kita berjuang bersama-sama menegakkan agama di Kedung Sari. Allahu Akbar. Ya kan? Dukung beli. Dukung sebab Idrus nih. Begitu Idrus balik. Imamen ning omah wis duwe anak buah ora ki wong 10. Idrus balik. Begitu balik mau sing ngomong ning anak buah wong 10 sira sing bekal ya. Tenang sia karo kita. Engko Idrus balik, kita bakal tambah kekuatan jare Imam ning Idrus ning anak buah sing 10 lho. Wah ya Idrus balik ning omah, imamnya priben kira-kira? Mengkel terus. Idrus ngajaki wong apa ya terus? Aja petatat-petet tidak kuterusan. Ai mau ngomongnya priben. Mendukung Idrus. Agen apa dan hasadan. Karena imam takut anak buahnya melu ning Idrus. Itulah orang ciri-ciri orang Yahudi. Di depannya di belakangnya jampuh. Itu adalah orang itu. Dia waktu berperang dengan suku Aus, suku Khazraj, bahkan musyrikil Arab, orang-orang penyembah berhala, orang Yahudi selalu kalah. Tapi di dalam kitab Tauratnya dia tahu bahwa nanti akan ada nabi akhir zaman yang diberikan mukjizat oleh Allah, diberikan wahyu oleh Allah. Mereka nabi inilah yang akan membawa kepada kemenangan. Sebelum diutus Nabi itu mereka bersolawat, berdoa, ya Allah menangkanlah kami memerangi orang-orang yang penyembah berhala itu dengan wasilah perantara Kanjeng Nabi Muhammad yang umi yang akan diutus kepada kami. Ya kan? Begitu Nabi akhir zamannya yang diutus oleh Allah itu bukan dari kelompoknya, ternyata dulu sing golongan Bani Israel, dulu sing golongan Yahudi, tapi dari golongan Quraisy yang di Mekah. Nah, wong-wong sing mau diperangane sing pada nyembah berhala lah, pada iman ning Kanjeng Nabi, wong Yahudi
beli, ya kan? Wong Yahudi ya beli. Maka ada sahabat Kanjeng Nabi yang termasuk dulunya zaman jahiliyahnya menyembah berhala, yang selalu didongengin nang wong Yahudi, arane Muaz. Muaz, iro aja petatet karo kita bangsa Yahudi, sebab engkau bakal ana nabi akhir zaman, ya nabi akhir zaman ciri mungkin sing bakal nulungi kita mateni rombongan sida. Wong Yahudi ngomong ning Muaz ngono. Ketika Kanjeng Nabi diutus oleh Allah, ari rombongan Muaz yang penyembah berhala pada iman ning Kanjeng Nabi, Yahudi lu beli. Maka ini sahabat Muaz ngomong ning wong Yahudi, Yahudi, hei, pelangap baik, ngopi dulu ngopi. Wong Yahudi, begini kan sira ngomong. Dulu tuh kamu tuh ngomong, jarene bakal ana nabi akhir zaman, cirinya kenen sing bakal nggawa Islam, sing bakal nggawa kemenangan. Kiyen nabi wis ana arane Muhammad, anake Bapak Abdullah, Ibu Siti Aminah. Ciri-ciri lu pada kayak sing disebutaken nang sirah. Apa jawabnya orang Yahudi itu? Namanya orang Yahudi dari suku Nadir, dari Bani Nadir itu salam. Itu salam salim dulu ya. Salam. Dari salame, Muaz, duduk nabi sing bakal teka ku duduk Muhammad pun duduk, engko ana maning. Nah, makanya setelah Nabi Kanjeng Nabi Muhammad SAW meninggal itu banyak nabi-nabi palsu bermunculan. Ada Musailamah, ada Al-Asad, banyak nabi-nabi bermunculan. Nabi-nabi palsu gitu ya. Nah, maka kemudian disindir oleh Allah itu walama ja'ahum kitabun min indillah musaddiqul lima ma'ahum wa kanu min qabli, itu alana kafaru, mereka tidak beriman. Ketika datang Kanjeng Nabi membawa kitab Al-Qur'an, mereka justru tidak mengimani, padahal mereka ketika sebelum Nabi diutus mereka berperang dengan kaum musyrikin yang menyembah berhala itu. Mereka selalu berwasilah, berdoa kepada Allah dengan wasilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Kanjeng Nabi dicatut arane bae. Kanjeng Nabi dicatut arane, tapi tidak diimani, tidak diyakini. Nah, maka kita itu harus iman kepada Allah, juga harus iman kepada Rasulullah. Ya, maka Rasul mengatakan ulama ummati, ulamanya umat saya itu kan Nabi Bani Israel, seperti Nabi Bani Israel. Walaupun Kanjeng Nabi sudah tidak ada, siapa penerus penjaga agamanya Kanjeng Nabi? Yaitu para ulama. Di bawah ulama siapa? Para santri. Di bawah santri siapa? Rombongan sila-sila nih. Muhammad Deblom, Muhammad banyak ya. Ini adalah penjaga agama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jangan sampai disindir oleh Allah tuh, afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum ya istakbartum. Jika sudah datang petunjuk dari Allah yang tidak cocok dengan hatimu, kamu enggan untuk mengikutinya. Ini ciri lagi tuh orang Bani Israel itu. Ya, orang sing enak dipuja-puja, dituruti, dikerjakan. Wah ya sing enak orang nah tidak mengakui. Ini juga ciri Bani Israel. Maka harus semuanya orang enak ketika itu adalah aturan Allah, maka itu ngono senajan enak. Bro dena sembahyang subuh, orang lah kita mah subuh apa sih? Padahal bagi yang misalnya tuh, jangan sampai metu omongan sembahyang subuh mah orang lah, jangan itu. Wajib nih, wajib sih. Oh ira beli, itulah sayang dosa ya Allah istighfar pura-pura. Ya, wallahu a'lam bishawab.